on linna täpsemaks. Mis iseloomustab su mussi häda number 2? Mis sa digiseed? Üli selline on Netšajeva. Istu varu pildile. Mu vastas seisab Pipi. Öelge aegaselt tal tere. Me teame sinu isa, kas su ema on Matvere. Su stand-up oli ka ju pask, seal nalja ei saanud küll. Mängid nukkudega ja see on veel su mehelikum küll. Komöödi õhtu mors, please. See on jube sama cringe kui su boyfriend. See vannab YouTuber. Jäta minu mees roole. Uus legendide lahing annab Kanal 2 kuuma juba pühapäeval kell 20:35.